Mat er lo ko lagi ho. Her ako. Da langdam de na. Da. Oh, chala. Ne jirpo aphan kanghon ko. Pi kam lo? Nangmen koson lo? Ne men ne Pu Thekthe. Pu Thekthe? Nangmen na Pu Thekthe mana? Ne nang jirpo amen koson lo? Ne jirpo amen ne chinine pu. Are, pi arloso lo lake? Nangchethan ako, kalite nareng soda ke. Ne men ne Pu Thekthe, ne jirpo amen ne chinine pu tangdet le ko. Nangmen na Pu Thekvek nangpo. Lapen nang jirpo amen na chinivek nangpo. Pu Thekthe pen chinine pu tangdet lo bo. La nangsi chepathe nang mana? Aya, nephan si nangkardet thala ne jirpo pali hina. Hala ne jirpo vanglo ke jo. Cholo nai mar juk dule nai ngam cho juk de. Latum nangkardet lo yo, emen chethan chota. Oi, emen chethan chota reng paso neng the. Chuar Devi ta phone ni dele lo. Na ro to, na chethan long pardon chono. Ne ar biar er de pulo tuma. Ne chukun de. Ayo. To nang pasuno to ne laphan ar biar er de pu. Eh, alo, amen karju ta Pu Thekthe pu bonte. Non anta Pu Thekthe lang manda amen ta. Anke nangmen ta arjulo. Chinine pu ke. An hudai chelangver ajirpo anta chinine ma. An akarju ta chinine pen Pu Thekthe pusi nangthanre. Lasi ardep te lo ko. Ring so dagi. Lata se kethe pen. Alo, laso amen ne Pu Thekthe lapen emen chinine. Ako la pali lo. Nangphu hen mang tu ingchama. Are pisi nang ardep te lo. Pamo nangtum laphan ase kethe pasi kardep bo. Non nang nangse chepathe pasi nang hata nang kardep lo. Amen nangchethan lo mati. Laso amen ta Pu Thekthe, ne men na chinine pulo. Amen si lason lo. Ne po ne pai ta ho bihek pen de lason si nangke-ir lo. Ante pisi mo pen nangchethan pame medet la. Nangchethan pame lo ke, nangtum si nang arju thuret ke. To cholo. Dhut, dak do apor si padang reng dolo. Damai tum ta. Da. To dak ko. Bukan chuang tu bin tum da. Ta cholo. SK chonam rong. Da. Eh, aramuni te. Padamai ko. Dai ni sina holong su. Koson lo ko itum akam ke ho? Dolo. Itum akam ta dama. Lahai aramuni atum kevang pen lo ko apor le chet lo yo, reng ta sudak lo ko nente. Da damang da. Da. Eh, ada dukan abon cek bu ya. Ka. Da, hodai ni namrang yo. Da. Sikhor cholongle. An le kangchir pen. Bokru lap lo ko. Ko ni talu. Krimbon na melo. Krimbon na dak megla megri lata melo. Enam dena. To lata cholo ante. Nang ni noi. Ne nam po de. Run. Kolang ni satu. Ipok pen kang chilo. Nitalo. Eko, ne nangphan ekta question arju te chok ma? Iya, na question ma. Arjunai ta. La non lom kethang-o. Laso question answer ba he ko. To to nang arjunai he. Karbi Anglong में क्या चल रहा है? Eh, lahai le ko. Karbi Anglong में चारों पासा पासु, Sasa Morsa, और और phikidun. Facebook, WhatsApp. Tomar bai thong bang phli wrong number chingki. Kimi lam na khinu si kelong. ये सब चल रहे हैं। जो आ ना के जय मत ko. Dhut ka. Lang ple. Ne question answer ali lake. Non ne nangthan question answer ke ne nangthanpo dei. Karbi Anglong में Mami So, Coco, My Lifeline, My Home Minister, langno dak kaflu detlo, ये सब चल रहा है। Di an ke joy le ko. Non lom Facebook along e-post, along le mana. Ahok lo ko, correct answer na. Ahok lo ko. Pamo nang nangthakdun answer ta. Ne nonsi ne phu parting la. Ahok ta ahok binong lo. 100% correct lo la. Kalang ko. Ahok ta ahok mati kemarli di. Karbi Anglong ke charo pasai pasui, chisorsa mursa, lake ahok mati di. Lapente Karbi Anglong ke hor ok aphi kedun. Komane hem jongsi hor ok amei do pulote, ahem jong hele am kam ong sitame akam chiri bup pen hor ok amei along pute chetongdunji. Lapente rong along kopine ardi kedo bangso amei meeting along pulote nang hor ok cholongle pu chinilo lo pulote halaso amei along nang kam avedet seta chetongdun nam homoi ave. Kalima kalang. Lapente dothulang. Non along arisomar okorjang atum WhatsApp, Facebook, lahai along he. Chinilo bang atum ta. Wrong number kachingki, non lom sarmar so, inut banghini, osomar banghini bangkethom atum wrong number kachingki, apiso pen kachibohong. Lata ahok lo, Karbi Anglong along ke, kalima kalang. Ahokpet ke, nangtum ta mathathe, non lom asarmar so, osomar banghini bangkethom kedo atum he. Apiso bang ke, asomar thi-ler pen kam keklem kachipaduk, kitun kedang pen chenglok hem hom toktok. Kuli kasuang thi ko-an e kam keklem chipaduk. Seta pinan bang lahai mathathe. La, konane hor jun amei lo pute hor ok kecho. Lapente wrong number kachingki, lahai si mathaji. Lapente mathatha ison alam dolang. Monit atum hedi, akeme alam ta, akehingno si kelong. Lata Karbi Anglong along ke 100% ahok lo. Nanglitum ta mathatha. Non lom osomar lapu don don dan dan. Bahai osomar atum cigarette kemong, ganja kemong, hor kejun. Lahai osomar atum aphan chopare dun nang pu nang mathari. Latum aphan chopare lo pulote, hola, kechovek osomar pen chenglok, apai apo. Osomar atum nangthak pu. Nang biri mongdet choi lo pulote, nangkhi pensi kemong ma pusi nangthakji. Lapen de hola, apai atum tame lason le thotlo. Nang osomar kali, chepare, chepare re ke netum apor lo pusi nangpuji. He, kame ko na. Konat school lo dun? He, ko. Neke school un dei. Direct college. Hansi thek tame ko na. Pulote ko neke. Hi. Hi. Hei, Kangthir. Nang la camera aphi do re re noi. Atheng no mau. Hi, komarli. To. Nanglitum jongsi bang laso video langmesen pulote netum aphan panong ra ekta like pitha lapen jongsi netum aphan bangso video lang pen pini kachingki kangtung ason do pulote comment, comment he dei. Hey, kechokche dokok thai dei. Jongsi chokche pulote comment along pidun tame. Lake nelitum just entertainment. A video jongsi langmesen pulote lake nanglitum ta chinilo ke PPC klem nang ma. Subscribe non lapen ako lapen nang share pitha. Lapen akimi akelang me kelang me video aphrang han lang long lang pulote nangtum hala pu bell icon tame bell phino. Dei. Lasi kardom. Oi, na re, pasa chota mena. Karbi Anglong me charu pasai pasu, chisorsa morsa, hor ok aphi. Ahok ta ahok mati komarli, Karbi Anglong ke charu pasai pasui, asomar banghini bangkethom pen wrong number chingki. He kap first pen.